Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Allah ye beggúnore háir gorouk. Bála musibotottú uddár gorouk. Te aijja añárar topic uggwá ARSO r, RDF or uggwá commando, zibáye añár video ire play goríyore añáttu kessú juab maigge. Tuñí sisiyanor proof do, añí nize entú baire zaiyum goi, neli zaiyum goi, en hoiye. Proof maigge de hondilla gorí en hoile, manúic íbar telephone number, manúic íbar voice message, manúic íbar endilla hotá hoiye de inor proof, ar manúic íba hon zagat táke, namgán ki. Te héndilla óile añáttu ar video bikká bana fore bái. Añí tuáñre hoitó saidde, Mister Commando in Chief, ARSO r brother, ken asó tuñí, gom asó né? Añí bái hoddúror fua de tuñí añáre sinno. Añí hotá hoide hon levelor de, kengori maincór loi hotá hoide tuñí zano. Tuáñr loi ere ho gonta hotá hoiyi tuñí nize baze hoiyó. Yar bade tuáñrar bútoror RDF or héndilla zedún refugee camp ottu fuain ókkol tuáñra add goijjó, héntu 50% fuain loi ere añí hotá hoiyi de héndilla asé. Hom se hom 50 zon dóro. Ebe last unlimit dóri ere hoiyi de tuáñre. Añí zedin loti ere aiyóre YouTube channel or maze ham gorir, edin loti añí 50 zon fuain loi ere RDF or, ARSO r commando ókkol de héndilla fuain loi hotá hoiyi. Top high level or high ranking or fuain loi. Añí fuain dinor information in loi diyo, ítarattú añí hotá nera fel diyo. Hotá iyanore añí video maze zahir gorí di, ítarar voice clip ore, ítarar abas ore añí duniyar muntu no rakí. Kiyá hoile añáttu iyanor hono zorurot nai. Hono zorurot nai. Añáttu bái bare perecani goríbolla, bái bare toziya dibolla, bái bare dukkót felabolla añáttu zorurot nai. Bái báiye ere RDF or maze tákiyóre añáre hotá hoódde iyanor dani íbar meherbani, añár loi hotá hoódde iyanor maze dani íbare salute, íbare cukriya. Foila point or maze añí bái aile ziín loi hotá hoiyi, íinottú nai, hono aziya hono ARSA kualaiyóre hotá hoiyi de no. Añí ere social media maze ham gorí de ARSA kualaiyóre no. Añí faille, añáttu ziyán fuñca asé, añí ziyán loi ere ham gorí. Fuñca hoile buzó to, dánor tara gañti de. Héndilla gorí ARSA re gañti felai, ARSO re gañti felai, Nobi Sinna re gañti felai. Zai ze golti gore, zattún golti koumor golti dahá za, hínore añí gañti di. Te héndilla uddúa tákile tuñí añáre permanently ARSA r member en hoi no fariba. Añí hono ARSA r loi ere dur ói giyé de prai 2-3 bosór óiye, 2 bosór, 2.5 bosór, 3 bosór óiye. Añí ítarar loi ere connection uddúa no rakí. Añáttu zar loi ere connection raká fore, taré añí nize baze call mari ere, bútore buli ere, ítarar loi hotá hoi ere, ítarattú information loi ere video banai di. Buzí faijjó né tuñí? Te héndilla óile añí fuain dinor update ziín fuain de añáre de añár kobuzar ókkole, hín añí tuáñre di no faijjum. Iyanor zorurot nai. Mogor añí hoiyi de hotá nan sóiyi de, hétolla tuñí sáte sáte video banai aiccó. Ar tuñí zahir goijjó tuñí nize hotá hoiyi de iyan. Tuñí uggwá ettór uggwá commander óiyore tuñí nize zodi añár loi 4 gonta hotá hoiyi hoile, ela uitará tuáñttú nare cóñço cóñço asé de dine 10 gonta no hoibo na bái. Tuáñttú iyan mehsus gora no foribo na. Ar tuáñra añí RDF ore hóraf no hoir. ARSO r ziín boys ókkol asé, boy ókkol asé. Endilla commander and boy hoó de irin dariya. Commander banao de ítarar hon añí hóraf no hoir. Ítarar bútore añárar koumolla ador doya asé. Ítarar bútore añárar koumolla ador muhabbot asé. Ek báiyore ek báiye mare de héntu ítara basi táibolla kucíc gore. Ek báiyore ek báiye zulum gore de híyanor maze ítara zaito no sa. Mogor tuáñrar uore ziba mastor Ayub asé, Kokiling asé, héndilla aró dhoóñr dhoóñr tuáñrar high level or commando ókkol asé. Ítara manúic íne tuáñrare zilla gorí guide gore, ar tuáñrar uottú táiyore ítara zilla gorí ore plan program bana. Añí inor uore nozor rakí di, inor uore añí ham gorí di. Buzí faijjó né? Tuáñrar plan iba, añí ziba niki tuáñrar bondha ere furai. Plan iba, tuáñrar commando dhoóñr dhoóñr maincé banaiyé de plan. Ítara goijjé de plan in. Ítara plan in loi rasta hín loi zadde. Héndilla information tuáñrar bútottu añáre diyé de. Ítara yó baic faiyé de hétolla diyé de. Kiyólla házar loi koumor fuain, ARSA hoódde innin. Ar zaibo de manúic in, Bormare kule faraibo de in Rohingya koumor koum. Tui hono hók no bone de, koumolla tuñí eggúa, tuñí, tuáñr party uwa muntu táko. Hár uggúa bái enduttu hók asé. ARSA ttú hók asé, Nobi Sinna ttú hók asé, e are hoó de iriya. Islami Mahaz ttú hók asé, oinno oinno cóñço cóñço zin asé, inottú hók asé, ARSA ttú asé. Tui tuáñra zodi ore tuáñrar zin plan asé, inor maze dahá zadde, sirif tuáñra be muntu tákon, ar uggúa tonzimore muntu táito no don. Tuñí aziyar video maze zahir goijjó. Añárar duniyar maze asé de Rohingya koumor activist ókkol, siyasotdan ókkol. Endinottún báfi sentare hon group strong, hon group mozbut, doro, takotwar. Híbare muntu rakíyore tuáñrattún báfa sinta goron sa, en hoiyore tuñí azi ekkán hotá hoiyó. Ham goron sa, híbare muntu rakon sa. Yiánor mani tuñí nize zahir goijjó. Añáttu tuáñra ar hoó no forer, tuáñra ar sobut diya no forer. Tuñí aziya tuáñr video maze tuñí zahir gorí felaiyó. Tuñí nize zahir gorí felaiyó de, tuáñrar tonzim iba Rohingya koumor bisaror de zaga yiánor maze, bisaror maiddome zodi Rohingya koumore zodi hono ekkán faisala der hoile, uggúa Rohingya koumor bútottu uggúa security force laibo. Laibo de here tuáñra here zaibolla sódde yián tuñí nize zahir goijjó. Ar añáttu tuáñre sobut dibolla zorurot asé né? Nai. Añí tuáñre sobut di diyum, íbar boyes ore, íbar clip ore, abas bodoli ore diyum. Tuáñttu zodi ar zulaile, tuáñttu añár lombor asé, añáttu tuáñr lombor asé. Tuñí añár loi contact gorí fariba, añí tuáñre voice clip hín abas bodoli ore diyum. Tuñí etún ammá buzí fariba, hoiyé né no hoó. Añáttu hín record asé de, añár mobile or mazé. Record hínore haçi haçi ore añáttu lowa foribo. Loi ore tuáñre dahá foribo, proof dahá foribo. Endilla hodún recording. Te tolla acá gorí tuñí buzí fariba. Aziya tuñí nize zahir gorí diyo. Tuñí nize zahir gorí diyo de sisi anore. Tuñí keéngorí ore añáre elzam lagaiba, añí bonda gal maijjí de hénnan keéngorí hoiba. Añí bonda gal no mari. Añí hoddúror fua de yián tuñí añáre sini faro, ar tuáñrar RDF e bála gorí zane, ar usur maincé bála gorí zane, ar sar maincé bála gorí zane, are añí hondilla fua de yián. Añí keéngorí ore ítarar bútore gorí ore, keéngorí ore ham gorí ore aiyí de yián. Añár kobutor ókkole héndilla gorí ham gorí de. Buzí faijjó né? Añí faik hodún faillí de, héndilla añí héçe di feçai de, dana hábai ore. Ítara héntu dana hái ore, añáre aiyóre hoó de. Buzí faijjó né? Tuáñr bútore yó añár kobutor asé. Tuñí en no táijjo. Normal en no táijjo. Normal añár gal marir héen no táijjo. Ekkán. Ar ekkán hotá óilde ki en goillé, tuáñra RDF banaiyó. Tuáñrattú añí hokkán, strong bábe hokkán sual gorí. Tuáñrar endilla bout commando ókkolottún sual goijjí, juab no de. Tuáñr commando tuñí nize hoiyó de, añí eggúa gasót uçí no fari, gas íbar mazé uçíbolla añáttun ar ekzonor sáhara lowa forer. Endilla tuñí aró hoiyó. Mog bagir sáhara loiyó de thaim íbar, tuñí hotá hoiyó de ín asé, añáttu clip ín asé, voice ín asé. Tui ekkán. Tui tuáñra RDF or maincé honódin tuáñra aijja etodin foijjonto átiyar dóijjo loi tiyóre, honódin Mogor gañr zodi erógga guli maijjó de asé né nái? Honódin tuáñra Bormar sorkaror zodi erógga guli maijjó de asé né nái? Ar tuáñra hodún koumor muúntu aiyóre eto dóilla natokbazi goró de yíano búl no né bái? Koumottú sók asé, koume dekér, añárar zate dekér, hon gurúp aiyé hoddúr ham gorédde. Ar koumottú aññí zendilla goríyore ham gorír, héndilla goríyore ítarattú ham goríbolla dui salahiyot asé. Yar baade ítara social mediat aiyí ham no gorér, ítara fúner, ítara dekér, fara mazé 10 zon dol óiye éçe hoór, éçe guftugu goré, hotábattára hoó. Héçe yó ARSA gurúp endilla, RSO gurúp endilla, endilla hoó. Refugee camp or mazé cáppa cáppa aññí manúic ókkol di feçáiyore fusár gorá baidi. Tuáñra yóma 10 zon asó de ére, hone muhábbot goró RSO re? Ekzon ó no goré, endilla házaro hoiyé, házaro, lakó, házaro, lakó. Ekzon ó no goré. Kiyólla? Tuáñrare kiyólla no goré? Tuáñrar zibá guijja asé, íba Bangladecór proxy, Bangladecór zobinor uggúa proxy uggúa gurúp tuáñralla banaiyé de, tuáñrare border sóñi goríbolla banaiyé de, tuáñrare gíra sóñi goríbolla banaiyé de, tuáñrare diyóre faida hásil goríbolla banaiyé de. Bangladecór mazé sorkaror mazé endilla endilla hodún manúic asé, zeénne bútozza hodún sodori bebsa goré, sura báfe. Ziín hodún proxy gurúp ókkol tákile, átiyar dóijje de gurúp ókkol tákile border mazé, híin diyóre gorába, híin tuáñrare híin di gorába de, tuáñrare camca banaiyé de, camic banaiyé de. Tuáñra añáráre cíkó de né. Añára honó bonda gal mari de no. Aññí arekkán diyan hotá tuáñra aññí monot gorí di. Tuáñra koumore hondilla naforot gorói ansó, añáttu uggúa video aziya, uggúa bái añáre uggúa video diyé. Video nái, yar age dekkí. Añáttu loi uggúa maincóre tuáñra maror. Hondilla gorí zulum goror, hondilla gorí maror. Íte hoódde bái aññí Alekin no. Íte hoódde tui Alekin ne? No. Íte hoódde tui saá háiye dói tákile to tor bái. Ó bái, duniyar mazé tuáñra ze zulum mun goijjó, koumore, zatore, koume honódin forai faribó né? No faribó. Tuñí zeto sam bodoliba bodolo, tuñí cíyalor fua táiba de. Kiyólla tuñí cíyalottú zonom óiye de tolla. Tuñí honódin sóolor fua boni no faribá. Sóolor sangot goliyóre, sóol boniyóre tuñí tái no faribá. Ek din ne din dóra háiba. Tuñí cíyal de yían sobut ói zaibi. Etolla tuáñra cíyalor gurúp. Tuñí keéngorí hoi faribá, añára endilla de yían, yakkán. Yían to hoddin age, uggúa báiye TikTok or mazé fantan háiyore uggúa video gorí de, añára David nan, añára báina lage. Íba ICJ court or mazé Abu Ammar Jununire loi zaibólla hoór. Añárar koumottún, añárar zatottún. Íba tuáñrar RSO r fua, RSO r member, RSO r RDF or mazé training diye fua íba. Tin tuáñrar bútore hín soledde, corca hín soledde. Hétolla hín ítara hoór none gura gara gune. Tuáñrar dhoóñr ókkole hoóde hotá hín ítara fúnile, ítara hoóde eri. Buzí faijjó né? Toi honódin Abu Ammar Jununire Rohingyar activist asé de, Rohingyar ham gorédde zedún manúic ókkol asé, leader ókkol asé, híine honódin e hotágan hoiyé né? ICJ court or mazé Abu Ammar Jununire loi za foribó endilla no. Mogor RSO endilla zaga bozaga RSO r maincé hoódde aññí fúinni. Aññí ere bout video ma hoiyí. Ar añárar koumor endilla hodún activist buli hoiyóre ziín baár decór mazé asé, híinottún endilla hodún soc asé, híino aññí bout zahir goijjí de asé. Toi tuáñrattún aijjó foijjonto heddún naforot fa za. Tuáñra ARSA r loi boli dile no faribá, maramari dile no faribá, lorai goille no faribá, híin aññí nize zani. ARSA r 10 fua loi tuáñra RDF or 100 fua no óibo. Kiyólla ARSA r fuain jongolor giya boni giyói, jongolor kilari boni giyói. Tuáñra eçé moidanor kilari kólodde, háli zobinor moidanor kilari kólodde tuáñra. Mogor asól kilari ítara, aññí zeddúr zani, aññí zeddúr hákikot hoi fari. Te bái, heddúr, zeddúr goríyore sibi ore hotá hoór heddúr no hoibá. Engorí oñl diyore tuñí añár foto diyo de, yían to tuáñr búl. Aññí hon dóronor fua de, tuñí añáre cúndor gorí añár muúntu boiyóre zodi ore, saá háiyore, bát háiyore, hotá hoiyóre zodi cúndor gorí buzí faittá, tuñí añáre eilla gorí hotá no hoitá. Ar tuñí añáre Abu Jahil loi ere fuain goijjó. Yían o búl. Eddúr no. Alhamdulillah, Allaye iman, 31 iman tákileyó, dhoóñr no tákileyó, iman ennan sáf sutura iman. Imandar sáñte táki de endilla uggúa fua. ar zonoré ferecani gorí de héddur no. Añár target ki? Añár moksod ki? Añár target óilde Rohingya koumor golti zin asé, hín añár target. Ze insán uggúa golti goríbo, golti goríbolla saibo, hín añár target. Yá yó tuáñra RDF or bútore endilla hodún fuain asé. RDF ottu muhábbot lage de ARSA re, ítara milto saádde tolla RDF or fuain de, RDF or gura gara báiyain asé de héndilla. Ítara uggúa óibolla, uggúa óiyore nizor decán loibolla báfe de tolla, gura fuain de, sócor mazé endilla de tolla. Ítara ARSA re mare de, yiánor mazé ítara ki no gore? Razi no. Mogor tuáñra lidar ókkolottún yián goríbolla mon, yián goríbolla planning banar. Hín ítara fúnile ítara añáráre hoó, añára video bissáte tuáñráre hoi. Tuáñra fúnile abbar tuáñra video banao. Ei sob soler diriya. Te añárattú zahér gorí di de, take ARSA r zin member ókkol moidanor mazé asé, ítara huciyar ók. Ar añárar koumor activist ókkol, añárar koumor public ókkol zin asé, íno huciyar ók. Rohingya koumoré repatriation goríle, fargaráile, ére tuáñra muúntu táibolla soódde, tuñí aziya nize baze zahér gorí diyo. Ére añáttu kalla hóbor ar. Acá gorí tuñí buzí faribá añár hotá gán. Assalamu alaikum. Tuáñre uggúa dhoóñr sai salam di. Ehón aiyí añára main topic or mazé. Añárar koumottún asé YouTuber, endilla fake hotá hoiya ókkol bicí asé. Añí nize hoi. Mogor añí proof or sáñte hotá hoi. Añí bicí tahkik gorí, bicí tazara gorí, sair hotá hoi. Ére ARSA r fuain diyo añáre boke de asé, maribo taribo hoó de asé. Hálike muúntu aiyóre mari no faribó. Héddur takot nai, héddur power nai. Buijjó né? 5 bosór, 10 bosór training di di fua. Sunna gún uggúa alu gulattú fiça háire aizai mini aya. No aiccé. Uggúa alu gula, uggúa anda. Ítattú añí fiça háire monzor aizai mini aya. No aiccé. Añí yó toddul moidanor mazé training di di fua beça. RDF or báiyaindóre hoidde. Añí yó Rohingyar zobinor mazé naddi naddi óre kéla cíkki di fua. Tuáñra yá cíkor din. Te añí sunna gún fiça háire zai mini aya no zaiyum. Date hoñri dóri óile mori no zaiyum mini mazé. Gaa mazé bol no tákile yó, etolla acá gorí buzí faribá. Te uggúa RSO r member e añáre Turkittún ek time or mazé deriyór añáre domki diye, maribo hoiye. Te íba RSO r member no niki? Íba añí VDP r mazé di fúnai maincóre, fúnne. Añáre endilla aró bout RSO r báiyainde clip diyóre toré háiyi, tor family re háiyi, tor family re engori mongori, endilla hoiye de asé. Te ín añí hanot uddú no gorai. Refugee ehón agor dóil nai. Refugee r manúic agor dóil nai. Refugee r mazé age buzabuzi golti ónor duara hédun fitna fosad ín óito de. Ehón nai. Ehón ar bil ói giyói. Te ére refugee r mazé age endilla noya noya aiyóre ekzonore ekzone no buzito, ekzonolla ekzone ador diya no accíl. Ekzonore ekzone zulum goitto. Ehón íba bodoli giyói. Íba bodolile de hodún maincór kirdar asé. Zin giya mazé, ki nam buli hoó? Refugee r mazé Mastor Dil Muhammod, endilla Mufti Zubair, endilla aró zaiyóre boro boro alem ulama, itarar hodún kirdar asé, itarar hodún mehénnot goijjé. Yiánor duara ki óiye de? Refugee r mazé fitna fosad ín homme de. Te añára si itarar loi hotá hoi, itarar loi mati añci. Itarattú añára bála bura fusár gorí. Itarattú añí nize Dil Muhammod ottu fusár goijjí, tuñí WI Chowdhury goijjó na? Íba hoó de añí honodin illa goijjí de, hoilla hono sobut fon no saá tui. En hoi añáre. Te aró endilla endilla gom gom báiyainde, zin añárar koum bodnam goré, itarar lombor loiyóre, itarar loi hotá hoiyóre, tuñí illa goijjó na? En hoi. Añí tuáñrar mastor Aifore dani endilla lombor loiyóre maincóttun, lombor sóiyi ne no sóiyi añí dói no fari, message di de bicí asé. Añáre juab no de. Te añí Abu Ammar Jununi re yó message di de endilla somot giyói no niya, asé no niya. Te juab don no don yián tuáñr icca. Hotá hon no hon yián tuáñr icca. Mogor tuñí añáre domki di faribá né, añáre mari faribá né? Añí gorí de yián de koumolla gorí de ham, tuáñlla ekzonolla gorí de no to. Tuáñr proxy boniyóre, tuáñr group olla gorí de no to. Tuáñr ARSA lla gorí de no, RSO lla gorí de no. Añí gorí de añár koumolla, añár zatolla. ARSA zodi ore añár koumore zodi ore golot rastat loi zar fele, añár zatore zodi ore golot rastat loi zar fele, añí ARSA re diyum né? No diyum. Añáttu zeddúr takot asé, heddúr añí gorí zaiyum. Añáttu abas tula fore abas tuliyum. Añáttun fight gora forile moidanor mazé a forile aiyóre fight goríyum. Toi RSO re yó, RSO zodi añárar koumore zodi endilla golot direction zodi loi zar fele, golot rastar mazé loi zar fele, añáttu tuáñlla abas tula forile añí abas tuliyum, koume fúnok, koume yián marai dibo, sóiyi na sóiyi, golot, hondilla. Tui endilla tuñí hono añáre hono domki di faribá né, mari faribá né? Tuñí añár family re hono perecani gorí faribá né? Yián no. Yián kanunor bútore hotá no. Etolla kessú báiyainde bul buziyóre endilla domki, endilla agurum bagurum ín hoó, ínore doraile VDP ín no banai. Ínore doraile hotá ín no hoó. Buzí faijjó né? Acá gorí buzí faribá tuñíyo, RDF or bái. Te baharhal hotá ze eddúr, añí video tuáñlla banaiyí. Añí manúiccár location gán, manúiccár address gán, manúiccár hotá hoiyé de manúiccáre dahá diyum. Tuáñra ítare dóri ere zongolor mazé mari ere félai diba. Óilne? Tolla yián añí goríbolla no sai. Bái bái safe táko, tuñíyo safe táko. Tuáñra ziyán plan accíl, yián añí koumor muúntu hoi di. Koume fúinne, ARSA r maincé fúinne, zatiye fúinne, leader ókkole fúinne. Añí video banai din hono normal maincé hom fúne. Buzí no fare de añár hotá. Óto gom gom maincé fúne. Fúnile ítara yó inor mazé, plan inor mazé, rasta inor mazé báfa sinta goré. Etolla acá gorí tuñíyo buzí faribá añár hotá gán dóri. Añí hon dóronor fua diyan. Bout zone bout dhoilla information añár babote tuáñre diyan gor. Time time ki baat hai. Age accílam edilla, ehón giyé edilla, ehón serious. Endilla maincór meeting or mazé boile ede, RSA r gathering gore de manúic ókkol asé. Inor mazé boile hotá hondilla hoi de. Ol kengori daháiyore hotá hoi de, indin. Ítarattú fusar gori saiyo. Mehénnot gorí de fua, duk gorí de fua, duk gorí ero bákkai de fua. Ar zonor fokotor uzu ze sok di de fua no. Tola sokol tokol fedar ói giyói, saite ende fedar lage de. Ham gorí de ni, matá matá asé de ni, inde gorí de ni. Ar zonottú báfa foribo, sinta gora foribo. Ite ki hor? Itar indilla pointed hotá galla enko. Endilla gorí hoiyo. Te tolla aca gorí buzi fariba. Tuáñrar lai, tuñí RDF or mazé tuáñrar lai commando banai diye, tuñí commando asó. Ekdin añí moka faile añí tuáñr dóilla commando boniyum, tuáñr dóilla cocma tocma lagaiyóre, mask task finiyóre, head ted finiyóre, endilla gorí tuáñr dóilla VDP añí banaiyum. Añáttu aca asé commando bonibálla. Obba, RDF or commando añí, háiyum tore, engilla domki dibálla maincóre. Aca gorí tuñí buzi fariba añár hotá gán ore. Aziyar video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.